Wow, little fishy. Walang kaaway yan. Kanya lang yung one whole fishy. Ano nang tawag sa isdang to? Kinakain niya. Tambaka. Matambaka. Wow, one whole matambaka for the Rosie. Smile naman, Rosie. Rosie. Smile naman ikaw. Smile naman yan. Ow. Ow. Busog na busog yan. Rosie. Rosie. Baliktarin mo. Bawal na. Baliktarin mo, fishy mo. Baliktad. Ang galing. Galing pusyo naman yan. Rosie. Eat well, darling. Eat well yan si little Rosie. Eat well, Rosie. Eat well yan si Rosie. Go, Rosie. Go, Rosie. Eat Rosie. At yan ang kanyang breakfast. Huwag mo natingin sa labos.